Diferentes mga movimiento ya el puede implementar el gobyerno local y PNP na syudad para aploha lang con el tráfico na centro del pueblo, que admitido kita, taagrava el sitwasyon día mas día. Uno ya aquí, el se llama truck ban kita implementa a las 6 para a las 9 del aga y a las 7 para a las 9 del tarde. Ya kita también temporariamente con el mga temporary terminals na centro del pueblo, quien ven visible, ya aploha el tráfico na centro. Pero maski niya tiene este, bien notable siyempre el tráfico, que puede notar na centro pa lang del pueblo, como na Calle Veterans, Calle Santa Cruz y ali mismo na Calle Camins. Narunsyada del news team anoche, spotted na video, estos mga utility vehicles, como jeep o tricycle, kita usa gali con el highway como di ila terminal, rason para aumenta trafiko. Del primero, enfrente pa mismo del Grande Mall, tausa como terminal el mga tricycle, ina mismo intersection del Calle Camins para Santa Maria, tali también acostado del highway, taman standby el mga jeep, kita causa para stanka el flow del tráfico desde Calle Camins. Yaleva el asunto con el atensyon del PNP del syudad, siendo taliman dila personahes sa mga intersections, asa mga motorcycle riders, ken taman runsyada lang pirmi, pero no hay kuhida de este. Pero asigun con el oficial encargado del mando policía lokal, este el mga rason de este. Yung rider na nakikita nyo hindi nanguhuli, this is a part ng ano natin ng counter-strike. Kasi sa counter-strike natin, hindi yun hindi mandated nila yung talagang manikit. The counter-strikes riders were deployed outside to counter ito mga riding in tandem natin and to prevent other crimes or violations ng ating sabihin nating penal code. Este mga motor gali entendido lang para aselagas kun mga riding in tandem criminal y hindi para kuhida del mga traffic violators. Pero ele yari itira, kaya tiene sila plano para mantiket kun este mga abusaw traffic violators junto con el Dila Traffic Management Group. Eh, titingnan pa natin yung karagdagan pa mga personnel na pwede nating ilabas. Right now, we are also having our personnel assigned to the headquarters to go out from time to time to help the local police in the maintenance of police visibility and implementation of traffic rules and regulations. Ya menoraya el kuhida del PNP con este mga tabiola con el ley, pero asigun menoraw también el dile personajes para kuhi con este. El pregunta aquí, ¿hasta cuándo ga kita sufrir con este efecto del falta de personajes de la autoridad para empone con el orden na di aton pueblo? Albert Luna, Dateline Zamboanga.